Wih, Pak Yan né. Mara ngenah. Uling duang minggu ngalih-ngalihin, alih mai orang ke Karangasem, alih ke jalané orang pesu, ke pura koné, mai malih ngalih wifi, maganti password wifi-né, nané sing bisa-bisa ngadanin wifi-né, misi orin tambah kali kurang matematika timpal. Ngai-ngai répot kan, Pak Yan? Tu matempel wifi-né. Bé sing bisa kéngkén rumus tu. Sing ngerti bana. Nah, kija, Pak Yan? Kemo mai orang ke Karangasem, bin mai bin kemo. Paling ngalihin. Cai sing nawang Pak Yan gelem. Cai bin matakon, cai pura-pura matakon deh, cai. Dén suba lané bé gelem bé pang telu masuk rumah sakit kanti donor darah, ngalih darah sembilan kantong, meles jité bé tawang tu. Kan bé seger. Suba seger, ento belik raga i balok. Inget tu, Kajeng Kliwon tu. Oh, kasih ngundang tu. Ngundang, ngundang dini tu. Wah! Mai, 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 mai. Nyén merasa sakti. Merasa biasa mapak tumak muluh surya, ning nyalarang ayu ding. Nyalarang anu, ada seti nerang jana. Mai, dina, mai, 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 bedolah, mai. Mai. Né biasa nyakitin anak. Né biasa ngecot bol pisaga, ngecot bol nyama, nyakitin bol nyama, ngecot kena tu nyelepin. Iki kéné. Soto biin? Biin atur anget, Mang Glé. Dija atur anget, cara ngaturang banten. Kan canang orang ngatur, adi atma aturin. Dija aturin? Kan suba di dalem, kan suba matebus. Kan suba matebus tugasné tu, bin. Palang merah pindo menék ngeban cai, bin aturang cai apa dah? Ngapit palang merahé, men kéngkén jani. Nu sakit. Nah, bé ya. Bé ya dadian, asané bé majeneng jani Pak Yan, eh. Eh, Pak Yan, ugasné kan Pak Yan liu timpal-timpalé nyumbang darah. Ah, sembilan kantong tu. Uling Klungkung adé, uling Klungkung inget tu. Inget, raga makejang, inget. Macatet nama-namané tu, né berjasa-berjasa ja raga tu. Nah, makané jani raga harus balas budi. Kéngkén carané balas budi? Ada donor ditu, di Manyar Lekok, di Sampalan. Dija tu? Di Klungkung. Ya, adé ngadang donor. Ya, adé ngadang donor darah maan sembako. Pak Yan nyanan madonor maan sembako. Nah, Pak Yan sing perlu sembako. Adi sing perlu sembako? Nah, baang né memerlukan, perlu raga sosial, sing perlu sing imbalan. Nah. Tapi lamun ada imbalan, baang né kan memerlukan. Komang, baang supiré, Komang, baang supir, baang. Tu donor darah di Banjar Lekok, Sampalan, Klungkung, ya, pidan tu? Tanggal 12. Semengan sampai ke sanja. 12 Desember ini. 12 Desember ini, makanya kita harus balas budi pidan bakat anggo darah. Nah, jadi menyema sembako tu. Glory, glory, glory. Mungkin kan ya, deh. Makampusan, satu kampus ja ya, deh. Oh, kampus. Kampus Glory. Glory, kampus Glory ada ngemang sembako dan bisa memberikan beasiswa. Ané madonor tu, ané sing mampu, orang tidak mampu tu maan beasiswa, beasiswa dija bin madonor maan beasiswa. Kéné-kéné kedemenin, Pak. Eh, makan. Ujian 12. Ah, tanggal 12 Desember, ingat. Banjar Lekok. Banjar Lekok, Sampalan, Klungkung. Banjar Lekok, Sampalan. Pak, ini bypass, bypass, red, be mana, Pak Yan? Pidan Pak Yan liu nganggo darah tu. Nah, nah. Jani bagian donor, Pak Yan. Jani atmané ja. Tugasné nu sih, lembayang, lembayung gitu. Bayuné. Kéné carané jani. Jani puasan tek-tek tipis. Kéné carané. Donor darahé. Hah? Jangan darah Pak Yan sih, nak donor tu. Kan diaturin, nah. Wih, cocok tu. Sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Adi bisa anak ngatur-ngaturin atma kéto. Sing tagaé lah sih ya.